tentunya di musim pancaroba ini adalah tempatnya biasanya begitu. Jadi musim pancaroba, peralihan dari musim hujan ke musim panas atau musim kemarau ke musim hujan itu akan selalu ditandai dengan adanya potensi angin kencang, dan itu sangat mungkin terjadi di masa-masa sekarang. Himbauannya Pak untuk warga? Himbauannya yang pertama tentunya kami lebih fokus ke banyak pengendara. Banyak pengendara, orang-orang yang melintas, kadang-kadang mereka sering kali berhenti di bawah pohon-pohon besar untuk berteduh. Padahal di musim-musim pancaroba ini, dan juga kita sangat paham sekali bahwa banyak pohon-pohon di daerah perkotaan atau di pinggir-pinggir jalan itu yang umurnya mungkin sudah sangat tua. Jadi saran kami, kalau misalnya mau berteduh, untuk selalu dari tempat yang aman. Yang kedua juga, kita sering bilang ke teman-teman relawan untuk disampaikan lagi ke kecamatan agar ada gotong royong rutin pemangkasan terhadap pohon-pohon yang rantingnya itu sudah agak besar.